Bismillahirrohmanirrohim. Rahasia Gunung Qof dan Nun. Rasulullah bersabda, sesungguhnya di balik Gunung Qof terdapat sebidang tanah putih yang tiada tumbuhannya. Luas tanah itu seperti luas dunia 7 kali, di situ penuh sesak dengan malaikat. Sehingga andai kata sebuah jarum dijatuhkan dari atas niscaya terjatuh di atas salah satu dari mereka. Tiap-tiap tangan mereka memegang bendera yang panjangnya 40 farsak. Tiap bendera tulisannya, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiap-tiap malam Jumat, mereka berkumpul di keliling gunung itu untuk merendahkan diri kepada Allah, dan memohon keselamatan buat umat Muhammad SAW. Jika fajar subuh sudah terbit, mereka berdoa, Ya Allah, ampunilah orang yang mandi hari Jumat dan yang datang menghadiri Jumat. Mereka berdoa dengan suara tangis dan keras. Lalu Allah berfirman, Hai malaikatku, apa yang kalian kehendaki? Mereka menjawab, kami berkehendak engkau mau mengampuni dosa umat Muhammad SAW. Aku telah mengampuni mereka, jawab Allah SWT. Bukit Qof yang dicipta oleh Allah dari jamrud yang hijau, sehingga warnanya berpengaruh terhadap warna biru langit dunia yang sering dan selalu kita saksikan, adalah bukit yang mengelilingi kesegenap penjuru pada urat bumi agar bumi tidak bergerak bergoncang dan ia dijaga oleh satu malaikat yang besar, kekar dan kuat. Pada suatu hari Sayyidina Iskandar Zulkarnain naik ke atas bukit Qof dan bertanya, Hai Jabal Ka'af, di bawahmu ada sejumlah bukit-bukit kecil, coba ceritakan kepadaku kekuasaan Allah yang demikian itu. Jawab bukit Ka'af, di balik saya ada bumi yang berjarak 500 tahun perjalanan ditambah pula oleh Allah yang memiliki kekuasaan yang sangat besar yakni 500 buah bukit yang dijadikan dari air yang dibekukan, bukan es atau salju. Dengan air yang dibekukan dimaksudkan sebagai daya tahan terhadap lapisan-lapisan bumi agar tidak habis hancur terbakar oleh kedahsyatan ganasnya api neraka yang ada di bawah lapisan bumi yang terbawah. Dan dipancangkannya di bumi itu gunung menjadi pasaknya agar kamu tidak berguncang. Luqman 10. Dan bersegeralah untuk mendapatkan ampunan dari Tuhanmu serta mendapatkan surga seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ali Imran 133. Seluas langit dan bumi memberikan arti 2 kali lipat. Langit berpasangan dengan bumi, matahari dengan bulan, siang dengan malam. Maha suci Allah yang telah menciptakan segala sesuatu berpasangan. Yasin 36. Kita dipastikan mengerti maksud berpasangan itu bagaimana. Tentunya luas, panjang, lebar dan besarnya adalah sama. Kalau tidak sama, orang Jawa menyebutnya jitang pincang. Sesungguhnya Allah telah menciptakan 7 langit dan bumi seperti itu pula. Al-Talaq 12. Sewaktu Sayyidina Abdullah bin Salam bertanya kepada Nabi SAW, dengan apa bumi ini bisa tenang? Jawab Nabi SAW, dengan beberapa gunung. Pertanyaan berikutnya, dengan apa gunung-gunung itu dikokohkan? Jawab Nabi SAW, dengan gunung Qof yang dibuat dari zamrud hijau dan birunya langit. Setelah itu ditanya lagi, berapa jarak tingginya dari bumi ke langit dunia? Jawab Nabi SAW, 500 tahun perjalanan. Pertanyaan selanjutnya tentang jarak antara perjalanan kiri dan kanannya, utara-selatan, dari titik tengah. Jawab Nabi SAW, 200 tahun perjalanan, dan ketika ditanyakan tentang penghuni bumi yang berlapis 7 itu, Nabi SAW menyebutkan, penghuni lapisan ke-7 adalah para malaikat, penghuni lapisan ke-6 adalah iblis beserta bala tentaranya, penghuni lapisan ke-5 adalah setan, penghuni lapisan ke-4 adalah ular, penghuni lapisan ke-3 adalah kalajengking, penghuni lapisan ke-2 adalah jin, dan penghuni lapisan pertama adalah manusia. Allah berfirman, dan di bumi terdapat bagian-bagian yang mendampingi. Al-Ra'd 4. Berkaitan dengan ayat ini, Nabi SAW selanjutnya menerangkan bahwa di belakang Gunung Qof ada plus 70 bumi dari misik kasturi, plus 70 bumi dari emas, plus 70 bumi dari besi, plus 70 bumi dari anbar, plus 70 bumi dari kapur. Dalam masalah bumi ini, Said Nuna Ibnu Abasra mengatakan bahwasanya tiap-tiap bumi, sebagian daripadanya seperti bumi kita ini dan di dalamnya terdapat alam seperti alam kita. Nabi SAW bersabda, Hai Aisyah, di alam yang tidak nampak ini, terdapat hujan, mendung, matahari dan bulan. Tidak ada yang mengetahui kecuali kekasih Allah dan orang-orang yang baik. Kita bincang daripada permulaan alam, jangan baca jak, tetapi bincang. Alam keseluruhannya dinamakan alam kejadian atau alam makhluk atau segala sesuatu yang Allah ciptakan daripada yang sekecil-kecilnya hinggalah ke sebesar-besarnya. Makhluk kejadian Allah boleh dibahagikan kepada 3 peringkat alam. 1. Alam syahadah. 2. Alam misal. 3. Alam arwah.
Alam syahadah adalah benda dalam arti kata yang luas. Jangan menyangka sesuatu yang jauh dan tidak dapat dipandang dengan mata kasar itu sebagai bukan benda. Jika bintang merupakan benda yang paling jauh kelihatan pada pandangan kita, yang lebih jauh daripada bintang dan tidak dapat dipandang juga termasuk dalam kumpulan kebendaan. Benda atau jisim boleh dibahagikan kepada 3 kategori. 1. Jisim yang boleh dilihat dan dipegang. 2. Jisim tipis yang ditembusi pandangan, transparan. 3. Jisim halus yang gaib. Ketiga-tiga jenis jisim tersebut boleh didapati di dalam alam syahadah. Alam syahadah pula boleh dibahagikan kepada 4 peringkat alam. 1. Alam langit dunia. 2. Alam bumi. 3. Alam langit-langit. 4. Alam Al-Kursi yang agung. Alam langit dunia. Satu bahagian kecil daripada alam ini ialah planet bumi di mana tinggal di atasnya makhluk yang berbangsa manusia. Planet bumi bersama-sama bulan dan planet-planet yang lain berada di dalam satu tingkatan alam yang dinamakan sistem matahari. Pada mulanya ahli astronomi menyangkakan matahari menjadi pusat kepada alam. Penemuan kemudiannya menunjukkan matahari hanyalah sebiji bintang di antara jutaan bintang-bintang. Apabila ilmu astronomi semakin maju, manusia menemui maklumat bahwa kumpulan bintang-bintang yang sangat banyak membentuk satu galaksi. Ahli astronomi membuat anggaran terdapat kira-kira 100.000 juta bintang dalam galaksi yang ada planet bumi. Bintang-bintang berpusing mengelilingi satu pusat yang dipanggil pusat sistem galaksi. Ahli astronomi membuat kiraan dan mendapati matahari kita mengambil masa 225 juta tahun untuk mengelilingi pusat sistem galaksi satu pusingan. Di samping galaksi yang terkandung planet bumi terdapat pula galaksi-galaksi lain. Bintang-bintang bagi setiap galaksi mengelilingi pusat sistem galaksi masing-masing. Ada ahli astronomi membuat kiraan dan menganggarkan terdapat kira-kira 10.000 juta galaksi semuanya. Ukuran di antara bintang-bintang dan galaksi-galaksi tidak lagi diukur dengan kiraan batu atau kilometer, tetapi digunakan sukatan tahun cahaya. Cahaya bergerak selaju 186,000 batu satu saat. Hasil kiraan ahli astronomi mendapati jarak matahari kita dengan bintang yang paling hampir ialah 4 tahun cahaya. Tiap galaksi bergerak dengan kelajuan yang berbeda. Galaksi yang dekat dengan kita lambat pergerakannya sementara yang lebih jauh lebih pantas pergerakannya. Pada jarak tertentu galaksi tidak kelihatan lagi karena ia sudah lebih laju daripada cahaya lalu membawa cahayanya bersama-sama dan tidak mungkin lagi cahaya tersebut sampai ke bumi. Hasil kiraan ahli astronomi mendapati jarak di mana galaksi membawa cahaya bersama-samanya ialah tidak kurang daripada 13.000 juta tahun cahaya. Inilah perbatasan ahli astronomi yang dapat dicapai melalui bantuan teleskop yang paling canggih. Kesemua galaksi tersebut berada di dalam satu alam yang bulat dan mengembang seumpama belon yang ditiupkan angin ke dalamnya. Hasil penemuan melalui teleskop melahirkan teori-teori untuk menceritakan keadaan galaksi-galaksi selepas batas teleskop. Timbullah istilah grup, metagalaksi, teragalaksi dan sebagainya, sehingga sampai kepada yang tanpa batas infinity. Teori-teori tersebut adalah bersifat mungkin dan agak-agak sahaja. Walaupun bersifat mungkin dan agak-agak tetapi bila disandarkan kepada sains dan teknologi manusia umum dapat menerimanya sebagai kebenaran. Malangnya teori yang dibuat oleh ahli agama berdasarkan kitab ilmu alam yang paling jitu yang ditulis sendiri oleh pencipta alam, tidak dapat diterima umum karena tidak saintifik. Sains siapa yang lebih hebat di antara sains yang menghidupkan orang mati, dengan memasukkan darah dan memindahkan organ dengan sains yang membangkitkan orang yang di dalam kubur hanya dengan berkata, bangunlah kamu dengan izin Allah. Sesungguhnya sains dengan izin Allah tidak dapat dicabar dan tidak mungkin dicabar oleh sains manusia buat selama-lamanya. Oleh itu apabila sains manusia mengaku kalah berpindahlah kepada sains dengan izin Allah. Pasti keterangan yang lebih lanjut dan jelas dapat diperolehi. Ahli agama yang mendapat sains dengan izin Allah dinamakan ahli al-haq, artinya pakar yang sebenarnya. Ada juga kalangan masyarakat menamakan mereka sebagai manusia kebenaran atau orang kebenaran. Malangnya pula manusia kebenaran ini dianggap sebagai orang yang betul-betul tertutuplah rahasianya sebagai ahli sains yang hakiki dan tidak adalah orang yang bertanyakan perkara sains kepadanya. Penghulu kepada sekalian ahli al-haq, Nabi Muhammad SAW telah menjelajah ke seluruh alam maya sehingga ke puncak yang paling tinggi, yang tidak ada lagi alam kejadian selepas itu. Baginda SAW menceritakan apa yang Baginda saksikan.
Cerita yang dikabarkan oleh Rasulullah SAW menjadi pedoman bagi ahli al-haq yang lain untuk mencengkil rahasia alam maya, seterusnya membina teori alam maya berdasarkan keterangan Rasulullah SAW dan penyaksian mereka sendiri. Bertaburanlah maklumat tentang alam maya yang telah dikeluarkan oleh manusia-manusia kebenaran yang tidak pernah mempelajari sains dan tidak tahu istilah-istilah sains. Mereka menggunakan istilah mereka sendiri. Timbullah teori bumi berada di atas tanduk lembu. Lembu pula berada di atas belakang ikan nun. Lembu memakan rumput yang tumbuh di atas belakang ikan. Apabila lembu bergerak berlakulah kegoncangan di atas bumi. Mendengar teori yang demikian orang terus menutup telinga, tidak masuk akal, Israiliyat dan Karut. Padahal teori itu dikeluarkan oleh seorang yang diperakui ilmunya oleh Rasulullah SAW, kerana baginda sendiri mendoakan agar mengurniakannya ilmu dan kefahaman. Beliau adalah Ibnu Abbas R.A. Apabila ahli nujum membuat teori mengenai bintang 12, di antara 12 bintang tersebut ada 2 bintang yang dinamakan lembu dan ikan. Ada pengaruh mempengaruhi di antara bintang lembu dengan bintang ikan dan juga bintang-bintang lain kepada penduduk di atas muka bumi. Teori ahli nujum tersebut diterima dengan penuh yakin sehingga boleh dikatakan semua orang tahu bintangnya masing-masing. Mereka boleh percaya kepada bintang lembu dan ikan yang dikatakan oleh ahli nujum tetapi menolak perkataan ahli kasyaf yang dapat menyaksikan apa yang tidak dapat dilihat oleh mata kasar. Kita kembali kepada alam langit dunia. Kita mulai dari satu planet yang bernama bumi di mana kita tinggal di atasnya. Planet yang kita tinggal ini dinamakan bumi karena kita mendiaminya. Jika kita mendiami bulan maka bulanlah bumi kita. Jika kita mendiami matahari maka mataharilah bumi kita. Jadi, maksud bumi adalah relatif. Yang menjadi identiti bumi ialah ia berada di dalam satu kerangka. Bagi planet bumi kita banjaran gunung-gunung menjadi kerangka. Gunung di atas bulan menjadi kerangka bulan. Apabila planet bumi yang kecil ini berada di dalam satu kumpulan yang mengandungi berjuta-juta bintang ia dinamakan galaksi. Terdapat banyak galaksi sehingga sampai kepada satu peringkat semua galaksi tersebut berada di dalam satu kerangka. Seperti di planet bumi kerangka galaksi juga dinamakan gunung. Ia diistilahkan sebagai Gunung Qaf. Gunung Qaf merupakan satu alam yang luas yang terdapat di dalamnya banyak galaksi. Di samping, pada bahagian tengah Sidratul Muntaha terdapatlah Baitul Makmur yang menjadi pusat pentadbiran alam bawah. Di bahagian atas Sidratul Muntaha terdapat satu lagi bahagian alam gaib yang dinamakan Al-Kursi berbentuk 4 persegi. Seluruh alam maya yang diperkatakan hingga kini berada di dalam ruang alam Al-Kursi yang gaib ini. Al-Kursi pula menjadi alam yang kecil di dalam ruang alam Arasy Ar-Rahman, yang masih lagi di dalam peringkat alam gaib. Di bawah daripada Arasy Ar-Rahman terdapat satu kumpulan surga 7 tingkat, Darul Jalal, Darussalam, Jannatul Mawa, Jannatul Khuldi, Jannatul Naim, Jannatul Firdaus dan Jannatul Adn. Di kanan Arasy Ar-Rahman terdapat pula sempadan yang memisahkan alam yang di atasnya dengan alam yang di bawahnya, dinamakan Sidratul Muntaha kedua. Arasy Ar-Rahman dan Sidratul Muntaha kedua berada di dalam ruang angkasa bulatan alam syahadah semula yang dinamakan Al-Mastawa. Al-Mastawa bukan lagi alam gaib tetapi alam nyata. Pada keliling permukaan Al-Mastawa terdapat Lauh Mahfuz yang padanya Al-Qalam menulis perintah Allah. Al-Mastawa dengan segala isi kandungannya berada dalam satu bulatan alam yang juga alam syahadah, yang dinamakan bumi rendah atau bumi pertama. Alam bumi pertama ini dikelilingi oleh 3 lapisan alam. Lapisan pertama dinamakan alam laut. Lapisan kedua dinamakan alam angin. Lapisan ketiga dinamakan alam kegelapan. Semuanya berada di dalam ruang angkasa bumi kedua. Bumi kedua berada di dalam ruang angkasa bumi ketiga dan begitulah seterusnya hingga ke bumi ketujuh. Semua peringkat alam sehingga alam bumi ketujuh berada di dalam ruang angkasa bulatan alam yang dinamakan alam gunung kemurkaan. Alam gunung kemurkaan berada di dalam bulatan alam yang dinamakan alam lautan kegelapan. Di dalam alam lautan kegelapan di bawah alam gunung kemurkaan terdapat an-nar atau neraka. Ada 7 tingkat neraka, Jahanam, Sair, Luzi, Utama, Jahim, Sakar dan Hawiyah. Alam lautan kegelapan dikelilingi oleh lapisan alam yang dinamakan alam kegelapan. Di dalamnya terdapat sijin, penjara tempat disimpan roh-roh dan catatan amalan orang-orang kafir. Mengelilingi alam kegelapan ialah alam gunung pendakian. Alam gunung pendakian dengan segala isinya berada di dalam kerangka yang dinamakan juga Gunung Qaf.
Semua peringkat alam yang diperkatakan hingga kini termasuklah Gunung Kov terakhir ini diistilahkan sebagai alam bumi. Ia masih di dalam peringkat alam malakut bawah atau alam barzakh. Alam langit-langit. Alam bumi bergerak pada satu lakaran mengelilingi satu pusat yang dinamakan kalbu langit-langit. Selepas lakaran pusingan alam bumi ada pula 7 lakaran lain, menjadikan 8 lakaran semuanya. Pada lakaran pertama hanya alam bumi berpusing mengelilingi kalbu langit-langit. Pada lakaran kedua terdapat 70,000 bulatan alam-alam mengelilingi kalbu langit-langit. Begitu juga pada lakaran ketiga sehingga lakaran ke-8. Bulatan alam pada 7 lakaran selepas lakaran alam bumi tersebut dinamakan alam langit-langit 7 lapis. Alam langit-langit ini sangat indah dan menjadi surga barzakh yang sekarang didiami oleh para malaikat. Ini adalah kumpulan surga yang kedua, juga mempunyai 7 tingkat dan memakai nama yang sama seperti surga kumpulan pertama. Selepas lakaran pusingan alam langit-langit ada satu lagi lakaran yang ke-9. Pada lakaran yang ke-9 ini terdapat 12 buah bulatan alam yang juga mengelilingi kalbu langit-langit. Alam yang 12 ini dinamakan buruj alam atas. Dan diberi nama mengikut lambang malaikat yang memerintah pada setiap alam tersebut, biri-biri, lembu, kembar 2, ketam, singa, gadis, neraka, busur panah, kambing, timba dan ikan. Begitulah nama 12 buruj alam atas. Sebenarnya terdapat juga buruj alam bawah, yaitu bintang-bintang tertentu dalam langit dunia yang menjadi tempat pengawalan malaikat menjaga supaya tidak ada syaitan yang dapat naik ke atas untuk mencuri maklumat dari alam atas. Mana-mana syaitan coba menceroboh akan dipanah dengan manusia yang berada dalam alam syahadah di planet bumi, lebih-lebih lagi yang terkongkong dengan alam jasad, hanya memandang kepada yang zahir atau nyata sahaja. Akal pikirannya sukar menggambarkan betapa seninya jisim pada alam misal. Tetapi bagi seorang insan yang tinggi makamnya di sisi Allah dapat masuk ke dalam alam misal dan melihat keadaan di dalam alam tersebut, dan mendapati alam misal adalah satu alam yang boleh disaksikan dan dirasa, seperti alam syahadah juga. Apa yang gaib itu apabila dibukakan ia menjadi nyata dan boleh berinteraksi dengannya. Jika ada kerusi di dalam alam gaib itu maka kerusi tersebut boleh diduduki. Jika ada buah-buahan di sana maka buah-buahan tersebut boleh dimakan. Begitu juga air yang ada di sana. Jisim tipis dalam alam misal dipanggil An-Nur. Jisim bersifat nur adalah jisim yang sangat murni. Ia juga merupakan benda-benda seperti benda-benda yang ada dalam alam syahadah. Ada yang bercahaya menyilaukan pandangan, ada yang cair seperti air dan ada yang padat seperti tanah dan logam. Tetapi ia lebih murni, lebih indah dan lebih ajaib daripada apa yang ada dalam alam syahadah. 3. Alam arwah. Peringkat terakhir alam misal ialah Al-Arasy Al-Karim, selepasnya bermula pula alam arwah, alam roh. Pada alam arwah terdapat juga alam-alam hijab. Seluruh Al-Arasy Al-Karim bersama-sama segala isi kandungannya berada di dalam bulatan sejenis alam hijab yang lebih gaib dan lebih seni. Ada beberapa peringkat alam hijab dalam alam arwah. Setiap peringkat ada 7,000 lapis hijab. Lapisan pertama daripada alam hijab itu dinamakan hijab permata. Hadis mengenai Mi'raj menceritakan, hingga aku sampai pada hamparan emas. Kemudian aku maju lagi bersama malaikat wakil hijab hamparan emas terus ke hijab permata, lalu mengetuk-ngetuknya. Berkata malaikat di belakang hijab, siapa ini? Ia menjawab, Tuan punya hijab hamparan emas dan ini Muhammad Rasul Rabil Izzati. Berkata malaikat itu, Allahu Akbar. Ia pun menghulurkan tangannya dari bawah hijab dan meletakkan daku di hadapannya. Begitulah keadaannya dari satu hijab kepada hijab yang lain hingga aku melampaui 70,000 hijab, tebal tiap-tiap hijab 500 tahun. Maka meluncurlah bersamaku malaikat itu lebih cepat dari sekelip mata hingga sampai ke hijab permata. Ia mengetuk pintu hijab. Berkata malaikat dari sebalik hijab, siapa ini? Ia berkata, saya Tuan punya hamparan emas. Ini Muhammad Rasul Al-Arabi bersamaku. Berkata malaikat itu, Allahu Akbar. Lalu ia mengeluarkan tangannya dari bawah hijab hingga dia meletakkan daku di hadapannya. Begitulah keadaannya dari satu hijab kepada hijab yang lain. Tiap-tiap satu hijab perjalanannya 500 tahun dan di antara satu hijab dengan hijab yang lain 500 tahun. Semua lapisan alam hijab bermula selepas Al-Arasy Al-Karim merupakan surga-surga yang dipanggil secara tunggal dengan nama Darul Khulud, negeri yang abadi. Ia juga mengandungi 7 tingkat dengan 7 nama seperti surga-surga yang lain.
Jannatul N merupakan surga yang paling tinggi, paling besar dan paling indah. Di dalamnya ada Syajaratul Tubi, pokok tubi, yang terdapat padanya satu surga yang menjadi induk bagi semua surga, dinamakan Darul Qarar, negeri ketetapan. Di atas Jannatul N adalah Al-Arasy Al-Atzim, Arasy yang besar. Ia dinamakan juga Al-Arasy Al-Muhit, Arasy yang meliputi, maksudnya meliputi seluruh alam makhluk. Al-Arasy Al-Atzim merupakan bulatan terakhir atau kerangka yang paling luar bagi seluruh alam kejadian, alam makhluk atau apa sahaja yang Allah ciptakan. Al-Arasy Al-Atzim mengandungi 70 juta lapisan kulit-kulit yang di antara satu kulit dengan kulit yang lain terdapat ruang angkasa. Al-Arasy Al-Atzim dijadikan daripada nur, jisim yang bersifat nurani, lagi seni dan tinggi. Hadis menceritakan tentang Nur Al-Arasy Al-Atzim, diliputi pada tiap-tiap hari oleh 1000 warna dari nur. Diliputi 70,000 warna dari nur, tiada dapat dipandang kepadanya oleh seorang pun dari makhluk. Nur Al-Arasy.